nous notre Picasso, que ça fouette, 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 fouette. Chez nous, dès qu'on est chaud, mollet, fouette, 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 fouette. Nous chantons et nous faisons du teint, fouette, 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 fouette. Chez nous, les mauvais garçons de teint, fouette, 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 fouette. Allez, mes seigneurs, riez, chantez, dansez, buvez. Car il fait un temps à ne pas mettre un chien dehors. Et pourtant j'y suis. Quel déluge! Oh, sire, quelle imprudence! Le manteau de votre majesté ruisselle. Pourtant, je l'avais mis à l'envers pour qu'il soit moins mouillé. Fais-le sécher le vent là. Bien, sire. Oh non, saisisse-moi assez de cire et de majesté. Je viens dans ton auberge pour oublier que je suis roi. Appelle-moi Monsieur Dagobert. Ah, mes amis, que c'est triste un palais. Surtout quand un vertueux ministre veut y ensevelir votre jeunesse. Sous prétexte que je suis roi de l'Austrasie, et que je fais aussi la loi sur la Bourgogne et la Neustrie. Cet animal de Saint-Éloi, pour entraver ma fantaisie, a rêvé que je me marie avec une fille à son choix. Mais s'il me plaît à moi, roi Dagobert, de tout faire à l'envers, le grand Saint-Éloi, lui, n'a pas le droit de me faire vivre à l'endroit. Et je lui ai dit ça en claquant la porte, pour montrer que je n'étais pas content. Et je suis parti à franc-étrier. D'ailleurs, je crois qu'il court après moi. Sur la terre molle, il va retrouver les traces de votre cheval. Non, j'ai fait ferrer mon cheval à l'envers. Ah, l'orage s'est éloigné. Oh là, oh, allons, bon, voilà un char à bœuf empourpé devant ma porte. Il y a dans le char une jeune fille adorablement jolie. Allons, bouffier, pique tes bêtes, nous allons pousser à la roue. Allez, oh, hiss, oh, hiss, là, ça y est. Oh, merci, messieurs. Tenez, voilà de quoi boire à ma santé. Alors venez choquer votre gobelet d'étain contre les nôtres. Impossible, si mon père la prenait, je serais grondé. Soit, gardez votre argent, mais donnez un baiser à chacun de nous. Impossible, si mon père la prenait, je serais battu. Alors, n'en accordez qu'un seul, à qui vous voudrez. Votre père n'en saura rien. Voyons, à qui? À vous. Ce baiser, j'ai regret de l'avoir osé. Si votre cœur est pris, le mien aussi. Mais pour un baiser, faut-il s'éterniser à chercher le pourquoi de notre émoi, en gardant l'espoir un jour de nous revoir. Disons-nous bonsoir. Et Saint-Éloi qui voudrait me marier? Ah non, par exemple. Voulez-vous goûter, garnement? Décidément, le respect se perd, le respect se perd. Voici le roi qui rentre se coucher quand le soleil se lève. Il faut qu'il passe tout à l'envers. Bonjour, Éloi. Tu n'as rien à me dire? Si. Alors fais vite. J'ai tellement sommeil. Sire, n'êtes-vous pas honteux de mener pareille existence? Au lieu de mener le char de l'État comme un potentat, dans un char à bœuf contre les records, moi je fais du sport. Vous perdez ondé l'argent des impôts dans tous les tripots. Je soupe à l'auberge et dans tous les cerfs la valse à l'envers. Oui, mais cet emploi du temps ne peut plus durer longtemps. Non, un roi, ça doit toujours marcher droit, car le pays a des yeux sur lui. Un roi, ça doit toujours marcher droit, ou bien sans ça le pays ne marche pas. Oh, mon pauvre Éloi, tu es bien mon premier sinistre. C'est ça, faites des mots. En attendant, le trésor est vide. L'armée murmure, les vassaux grondent, et le peuple se moque. Jusqu'aux enfants qui tout à l'heure chantaient sous vos fenêtres. C'est le roi Dagobert qui a mis sa culotte à l'envers. Voilà ce qui restera de vous dans l'histoire. Ce n'est déjà pas si mal que ça. Quel est l'intrus qui vient me déranger de si grand matin? Voici le comte de Pontoise. La peste l'étouffe.
Entrez donc, mon cher comte. Si. Vous venez, j'imagine, me réclamer les 30 000 deniers que je perdis au dé contre vous l'autre soir. Pour l'instant, je suis un peu gêné. Oui, vous repasserez. Sire, d'accord avec votre Premier ministre, je tiens à quitte votre Majesté des 30 000 deniers. Ah, ça, c'est gentil. À condition qu'elle veuille bien épouser ma fille, qui attend la réponse derrière la tapisserie. Plutôt que d'épouser votre fille, j'aime mieux vous devoir les 30 000 deniers toute ma vie. Oh, je vengerai cet affront par le fer et par le feu. Vous avez tort de vous vexer. J'ai rencontré une jeune inconnue dont le souvenir hante mes nuits. Or, pour la retrouver, j'ai fait serment à Sainte Constance de n'en jamais épouser d'autre. Alors... Mais... Sans le vouloir, j'ai tout entendu. Et je vous dis, sire, regardez-moi. Quoi? C'est vous la jeune fille du char embourbé? Mais alors, mon cher comte, ça change tout. Vous me connaissiez donc, mademoiselle? Non, mais après le baiser, je me suis renseignée. Puisque le destin, tous deux nous rassemble. Laissez dans ma main votre main qui tremble. Le passé est effacé, le présent seul est charmant. Car l'amour vient en ce jour nous unir pour l'avenir. Mais si je comprends bien, je deviens le beau-père du roi de France. Tout simplement, car j'entends devenir époux modèle et monarque sans reproche. Alors, il faut qu'on écrive une autre chanson pour que le pays chante à l'unisson. Que dorénavant, le roi d'Agobert s'engage à ne plus rien faire à l'envers. Car l'amour est saint et loi, on sait cette fois changer le roi. Car l'amour est saint et loi, on te remise à l'endroit, on te remise à l'endroit.